Varivarali khorumkhavai rāzangkahai saikorali latluida arui misinla welcome sādalei. Ithum rimeikapta seihā sālaga Varivarawui khangachon pokhuisa. Leikashina pemting kahai Avā Varivara, narao ithumli nawui akhon shāngasakmida aruila chingri kahai atam mimilāklu. Nawui tui nganāngaida rāzangda khalei, city hili kapam sālapai, ayar kateili pamlaga rākazang tei ngatātawui eina, ithum nawui tui nganākhangai hi kachangkhatta Varivara nana katho kachir samphangngasakmilāklu. Matailāk eina Proho, mangarumpai sālala, ithum nawui tui khanganā hili, nawui Khristawui alungli ithum akhanei kaji hi atam kachida mamalaingasakmilāklu. Proho nana ngachonmilu, pung atam hitharanla, kazāda khalei, hospital li pamda khalei, ngasotnao kachungkha leidalei, nawui leikashi lukhamashan tāshungmilu da seihā kasānei. Thaohenmilila nana lumashanmida nawui raimi kashap pāngna sāchamilu. Kala Varivara, tei ngatāta apong kachungkha eina struggle sādalei kho. Thaoyolila nana lumashanmida awui phasāli kazāngaida khaleila, nawui raimi kashap pāngna sāchamilu. Avā Varivara, manglāwui phasāwui, kala apong ngatei ngatā ithum struggle sāda khalei member kachungkha lei, situation hina maram sāhaida ithumli hapkakhanola lei kho. Kha Varivara nana ngasomida thanmida chingri kahai ithumli leimilāklu da seihā kasānei. Proho chieina ngasoda, arui ngasinla nawui kharing tui pākida khalei hi, kachangkhatta nawui Manglā Katharana matuimilu. Nganākida khalei mi kachivali nawui akhon shāngasakmilu. Hili faithful sālāk eina otram ngathada khalei, seihā sāmida khalei, yang eina awor eina khuishoklaga, lan eina khuishoklaga, support sāda khalei, kala hili lungsānlāk eina otram ngathada khalei kachivali Proho nawui mataikhamei sokhami tāshungmilu. Ithumli Khristawui alungli akha kasā leikashi chi atam kachida leingasakmichinglu kaji hi seihā sāda kaponei. Ithumli ngatangkhami Jishu Khrista ming pohoda Khrista mingna khayui sāchingranu. Amen. Okay, arui ngasinva ithum Vareshibingwui vang matailāk kahai ithum topic akha yangngarumra. Going the second mile kaji hi Varivarana ithumli Vareshiwui mirin ringda khalei hiya, thāda khangachāwui normal chi kharing china mashapmanei. Kha ithumli mataikhamei extra mile khuilaga kharing kaji hi Varivarana sāngasakkhangai Jishu Khristawui, awui ningkachāng ithum chi kateokha yangngarumkhavai sāra. Matthew chapter 5 wui 38 to 42. Hi matailāk eina Jishu Khristana Mount Olive li kālaga Varivarawui tui mathālāk eina ithumli sāphalungki kaji tuiyārbing ithumli ana tamkachitheiwui portion akhana hi. Chieina ithum hi yangngarumkhavai sāra. Aja matailāk eina mikumona ningchāngda khalei hi, mi akha sāda rāokthuilaga iwui samphangran khi do, iwui rights kali lei kaji hi ningchānga. Kharei runo, kateo runo, ichichāwui nganingda khalei apam chili, ithum maybe backward classes bingla, ithumwui leida khaleili khi samphangpaira, kala chuikhamei upper classes bingnala ithum khi samphangran kaji hi katonga hi phāngarokda khaleina. Hiwui alung hili ithumwui civil rights, women's rights, children's rights, kala right to study, maningakha workers' right da ithum apong ngatei ngatāta, naongarābingla athumwui lairik katam hi tamngayi phalunga. Government na hila yangsangmi phalungra, avāvana kala society na kaji hi, hithāda ithum aja ichāwui samphangran rights hi phāngarok sāda leite. Laga hiwui ngachai hili kachikathā mi akhana thānlaga, mangāli nganinglaga, hithāda sāki kajina da rights li ngashunglaga, mi katongawui vang ana phayetmida leiakha, chibing chili, hi ithumwui kathānna lāka, ithumwui akhava lāka da mikumona idolize sāi kajina. Kala athumli hero na da ithum khui kajina wo. Aja ithumwui thāda khikhabingli, pangshap makhaleibingli, backward classes bingli, ana ithumli, ithumwui mashun chi samphangngasaka. Khare, khararchanli, kazikabingli, black bingli, raopamwui eina athumli freedom samphang khangasakwui ringkaphā chi ajala leilaga, thāda athumwui kathānabing chili ajala khayāshi shonda leida khaleite. Aja ithumwui rights, rights, rights kaji hi mi katongana ningchāngda khaleine wo. Hi kathākhala jiakha ithumwui interest, khalattawui ningkachāng, ithumwui thāda kapen chi samkaphang kaji hi khamataina hili. Hiwui alungwui alungli ithum yangkazang atam tharan, ithumwui self interest maningakha thāda protecting spirit, self protecting spirit hina khi leingasakkhala, hina khi theikhala jiakha, ithum human fallen nature, kachangkhat Adam eina Eve na moreili tātungda khalei hi, anina athei chi shaingai phalunghaida chimangla maningmane. Kha mikumo akha sāda samphangran, Varivarana ithumli mamithuhaide. Chipina confuse sāngasak kahai atam tharan, as ithum, na hi shaihaosi kaja nala Varivara thāhaora, nali Varivarana injustice sāda khaleite da kahāng atam tharan, Eve wui ningli heng sāda rāzanglaga, as ta ila Varivarawui thāngaite, ila chuikāngaite kaji hi awui ningli leilaga, awui rights chi samphangkhangai vangte. Aja ithum mi kachungkhana chiwui rights, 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 rights kaji hi phākachine wo. Kha Varivarana tamkhami va ngateihāng kahai akhalāk ko. Ithumli khalattawui ningkachāng interest china ithumli dominate sākahai atam tharan, ithumwui ningchukli, kharing kharakli, china mangāli zatthui kahai atam tharan, ithumwui mashun hi shimānhaora wo. Laga, ara kathālaga, kathālaga ithum athut kakhuiwui ningai hi ithumli chungmeida zangthui kahai hi lei kajine wo. Aja ithumna, mikumona masamphang khararwui vang eina, ithumwui rights chi masamphang khararwui vang eina, ithumna violence sālaga apong ngatei ngatāda, athut khui khangarokwui, kala yuishi yangshi khangarokwui hi lei kajine wo. James 4:1, 2 chi ithumna pākha, ithumwui interest, ithumwui ningkachāng chi maungkashung atam tharan, ithumwui self interest na ithumli kasuili tāzangngasaklaga, even milila harmful sāi kaji hi ithum pākhuida leite. Ina aya chonthang Tamenglongli shokkahai pao kashā thākha, athum Nungpali athum case akha vang eina athum kharar ngaroklaga mi akha naomeina kapthat kahai video clip samphang, kathei samphang nanglāk. Mipā chi thingailākla, kala mipā chiwui tandi chi, kathiwui tandi chi samphangailākla kaji iya bichar masārarmane. Kha thālala, ngachamkhuilaga, leishilāk eina ngachamkhui kapai chili pāng kāngaroklaga kapthat kahai, mi akhawui manglā khuikahai hi kachiwui eina haophoklākkhala kachāng jiakha, athangwui group akhana ningkachāng chi maungkashung atam tharan, group akhana kakahao chi masamkaphang atam tharan, chikathāwui extreme step hi rākasangne kajine wo. Leikashi ngarābing, aja ithum kachangkhatta Varivarawui mangāli ithumna nganingda khalei hi kathāda nganinglākli, kala Jishuna khi sāngasakngai kaji hi ithum teokha yangda khavai sāra. Rimeikapta ara hili, the principle of Mosaic law. Mosesna Israelnaoli mikahai kaja, Varivarana ali kasat milaga, darkar kasā chi kapishok ngasaklaga ana haimi kahaiya ain chili khi zanglikhala kaji hi ithum yangsei. Arui hiwui hi 5:38 kapā atam tharan, "You have heard that it was said, 'An eye for an eye and a tooth for a tooth.'" Nathumna shāhaire, hi Jishuna kahāngne. Nathumna Moseswui ainli pākakhuila samphanghaire, kashā samphanghaire, kaja kathālaga amik akha ngapeongasakakha awuila amik ngapeongasakra. Ahā akha sātekhaiakha awuila ahā akha sātekngasakra. Kaji hi ithumna hili pākhuida khaleite. Eye for an eye. Old Testament li direct quote kasāne. Old Testament wui Mosesna kapikahai lairik phangā chiwui ngachaili hi thāda tharchā eina apam kathumli kapihaida leite. Chiya Exodus chapter 21 to 24. 21 to 24, kala Leviticus 24 wui 20 langmeida Deuteronomy 19 wui 21 li kapā atam tharan, arui hāngda khalei athut kakhui, arui amik akhawui vang amik akha, ahā akhawui vang ahā akha. Pata shumsi kaji mang maningmane, apāng sātekmihaiakha apāng, aphei sātekmiakha aphei kaji hi, hili kapihaida khaleine wo. hi kachangkhat Varivarāwui tui, kala khareli Israelnaobingli mikahai ainwui eina khuikashok tuilāka. Amik akha ngapeo ngasakhaiakha awuila mik ngapeo ngasakra kho kaji hi Varivarāwui ainnina. Kha hi kathāda rālākhao khala ithum yangra. Chiwui mangāli akha Moses mapharāranglaga awui mangāli King Hammurabi hi okthuisai jikho. Maybe some 100 years before. Hi ara Babylonwui awunga Hammurabi hina awui khikhali, ainli kapishok kahai, awui code li kathāda kapikhala jiakha, somewhere 1750 BC wui atamli ana kapikahai. Arui hāngda khalei, "The seriousness of the crime should match the punishment." Mi akhana khayon sākahai atam tharan, ali tandi miki kaji chi ngaraichā eina ngarakchak eina samphangra kaji kapihaisai ji. Bible wui tui mang maningla kha athumwui government wui, athumwui government wui, civil government la hi kapihaisai kajina. Athumwui Bible hāngkahai amik akhawui vang amik akha kaji hi khili kahānglākhala jiakha awui khan tamyanglaga kharit chi ngaraichā ngasakra kho kaji hi kahāngda. Okay. Ara kathāda kha hiwui kharin purpose hi khilākhala atamli, number one li, to restrict further crime. Ithumwui ningli-a athut kakhuiwui mang phaning kajida. Ana hithāda sāmiakha awuila sātekmiphungra, ana sākhaimiakha awuila sākhaimira kaji athut kakhuiwui ningmang sang kajida. Kha kachangkhat hili Varivarāwui kharinli, kala government china athumwui ainli sangkahai chiwui kharinva khikhala jiakha, hikathāwui crime hi chungda mashokkhavai, khamkhavai kaji hi athumwui kharinlāka. Chiwui vang eina aja kachikathā mi akhana yonhairakha ali tandi khami atam tharan, ithumna hithāda sākha, ilila hithāda rāshokra ma kajiwui khangachee chi, china warning sālaga crime chi chungda mashokkhavai. Aja India kathā apamliva, shanaobingli, naoshinaobingli rape sāmikahai vang eina, aja death penalty milu, kathiwui tandi milu, yang eina sādalei. Khiwui vang khala jiakha, hikathā crime hiya heinous sālāk kahai, chakshilāk kahaina hiya, mibingli masākhavai, ngacheekhavai lesson tamchitheiki kajina kaji hi chungkha sāi. Nirbhaya wui atamwui eina haophoklaga ara mathang mathang hithāda rāshokhaira. Khiwui vangla athumna ngacheekhavai stern warning kaji hi khamina. Da ara kachangkhat rape sākahaiya criminal akhali sākathat hi ngayi ka mangayi kaji hi Bible wui eina yangsi kaji hila teokha injustice sāhaira. Maramva thikhangasak chang maningmate. Kha athang Nirbhaya wui thāda sāthatlāk hairakha, kathiwui tandi rālāk hairakha, chiya, chiwui ngatei hāngkahai akha rāhaira. Maramva ali hili hāngda khalei pava, Varivarāwui tuili mikahai, Varivarāwui ainli mida khalei pa hiva, hei nathum masāphaphāpaima kho, mi akhawui manglā makhuiphaphāpaima kho kaji hi saklāk eina kahāng kho hili. Chieina ara hiwui warning hiya, ithumna Deuteronomy 19 wui 20 kala following li pātāsi kaja, mathingmeida ithum samphangra. Kakhane purpose kharinna khi jiakha, to prevent excessive punishment. Athang khare pa china crime mashokluikhavai, hikathā acham aram hi mashokluikhavai warning khami. Kakhane pana kathā jiakha, aramva ali tandi khami atamli henmeida mamikhavai. Henmeida mamikhavai. Mikumowui ning hi ithumna react kasā atam tharan, kachangkhat samphangrandali marmeikharda kasā hi, hi ithumwui natural, morei kaphungabingwui natural, ithumwui khikha newo, attitude kala response newo. Chiwui vang eina chikathā kasuili mazangkhavai. Ithumna Genesis chapter 4 wui 23, 24 pāsi kaja chili Lamech wui khararchan akha samphang, ana hāngniwo. Ili ngasei ngasak kahai vang, ili khamaching ngasak kahai vang ina shaothat haira kajina. Mi akhali khamaching ngasak haida ara ana shaothat kahai. Sa ili ana kateokha khayak ngasak haida ina ali namthat kahai. Teokha maishi ngasak kahai vang ina chakshilāk eina sāmi kahai kaji hi athangwui ina hānghaira. Recently, Tamenglongli shokkahai khararchanwui chi, khilākla matheithurakha, thāda apam akha ngapai ngaroklaga dispute khalei vang eina, maningakha kachikathā issue akha vang eina, mi akhawui manglā khuimi kahai hi, kachangkhat justice sāla kajina. Hili ithum mikumowui ningchuk eina athang kahāng thāda, nali kateokha miwui mangāli khayak ngasakhairakha, embarrass kateokha sāhairakha, awui mirin tupta khuimingai ji. Maningakhalala, iwui shimkhurli mi akhali shaothathairakha, awui shimkhur thāda katonga shaothatngai ji. Akhamang maningla, katonga shaothatngai ji. Hi, aja makaphā makhayābingwui achamli hi leida khalei kho. Kha Varivarana hāngda khalei pava, right measure, right justice chi ava mira. Varivarava mashun sāhaida nana samphangranglila chungmeida mamingaimana ava. Varivarawui eternity plan li ana ithumli ringphālāk eina okthuingasakngaite. Kha morei sākahai, nguikahai atam tharan, nawui khangui chiwui tandiva, thāda rightful sālāk kahai tandi mira. Kha chili mahenvāngasakmara kho, ji kho. Kha mikumowui ningliva henvāhai, henvāhaite. Chieina hili, Varivarana kala Moseswui ainli hāngda khalei pava, kachikathā mi akhana amik ngapeo ngasakhaiakha awuila amik ngapeo ngasaklu. Aphei pāngli mangaphitpaimana kajina. Awui akui masakhaipaimana. Kala ana apāng chi ngaphitekmihairakha, alila apāng ngaphitekmilu, awui apheili masāchipaimana. Awui khangatei part li masāchipaimana. Kha sāchimida khalei area chili, chi eina thutkhuiki kajina. Maramva, china awui tandi samphangran kho kaji hi khamina wo. Leikashi ngarābing, aja nali mina khayak ngasakkahai, aja nali mina chipatkahai chili nana langmeida react sāli ka, maningakhala kathāli kaji hi Vareshi akha sāda aja ithumli machuk ngasakngaina. Ara kakhaneli, nature of this law. Ithumna hi munlāk eina pākhayang atam tharan, hiwui first law khikhala, it was just. Varivara hi khamashunga Varivara lāka. Thāda Varivara hi khamashunga Varivara sāhaida yang, morei chili, ava thāda ningkachai haida, Varivarana Adam eina Eveli khi hānglaga, "The day you eat this fruit, you shall die." Jide, nathum thira kho kaji hi, ara Varivarana Eve eina Adamli leishilāk sālala, pheomingailāk sālala, thira kho da hāngshok haida thingasak jide. Laga aja ithumna thilaga meifali vāki kaji hi vāngasakra kho jide. Kha leishina haida akhamang khami pava Jishu Khristali ithumwui, Jishu Khristali ithumwui vang rāthimi ngasaklaga substitutionary death, cross li thikhangasak chi, kachangkhat Varivara hi khamashunga, mashunwui Varivara lāka kaji hi theikhavai lākte. Leikashi ngarābing, aja Khristana ithumli pheokhami hi ithum pailāk eina khuimi, khui. Maram ithum khangashei kachot kachāng masamphang kachangte. Kha cross li Jishuna awui kuitungwui eina, kuiwui eina longtāda khalei ashee khangashei kachot cross li thānglaga ana pamda khalei chi, aja ithumna phaningsi kaja, ningshimeikhar, Varivarali masotmingaimeikhar, khi kajite. Chieina, hili Varivara hi mashun Varivara lāk kho, Varivara hi just sālāk kahai Varivarana kaji ithumli theingasak khavai. Kakhane nature na kathāda kha, it was merciful. Varivara hi ara just mashunda vale kathālala ava ithumli lumashan kathā, pheomi kathā Varivara lāka kajina. Kathā athang ina hānghaira, mikumowui khangachā eina ithumwui ningli henmeida thutkhui khangai chi makhuingasak khavai. Ara Cain na hāngde, ya, Varivara, nana ili hiwui eina kasam hailaga jiva haora. Ara ma ili mibingna sāthat khavai ngahomluikha kathāda sāhaora. Ai, mangacheelu. Chikathā mi chila ina lamarmeida sāmiluira. Chiwui vang ina athumli warning khamina wo. Thāda nguikahai, yonkahai chili Varivarana ngarakchak eina mira kho chili langmeisākha kaji hi Varivarana chila ithumwui vang maphaningkhami maningma kho. Chi phaningmihaida hiwui Moses ain hili haikhamina kaji hi ithum kathei samphanga. Varivarana ara New Testament li kakā atam tharan, even Old Testament la khi hāngda kha, athut hi iwuina, vengeance is mine kajina. Athut kakhui hi iwuina, nathumna khuiki kaji maningmana. Deuteronomy 32:35 li pāsi kaja, Romans 12:19 li, Hebrews 10:30 li pāsi kaja, ithumna kala chili mataimeida New Testament li khi hāngda kha, nawui nawui yangkashiyabing china theida leihaola, athumli kashak kazā milu. Kala athumna rāzangda leila mimanglu, kaji hāngleite. Proverbs 25 wui 21, Matthew 5 wui 44, Romans 12 wui 20, hibing hili reference. Ithumna pāyangsi kaja mathingmeida theira. Hāngda khalei phāva, kachangkhatwui Varivarana athang hāngmikahai khiwuivang khala kajila tāra kha hili ithumli athut kakhuiwui ningva maleialu. Law, civil law haikhami chi haimihaira kathālala, ithum athut kakhui maningla pheokhamiwui, chikhami kaji hi Vareshi akhawui acham maramna. Ithum mikumo hi yang, ithumwui mikumowui ningli hi leishonhaida Vareshi kashunglāk hai masārar kajina. Kha Varivarawui sāngasak khangai chi hina kaji ithum yangphalungra. Ara hili kakhaneli, the perversion of rabbinic tradition. Atam chili Pharisees bingna athum ainwui katheiyabingli rabbi, ojābing hina perverse sākahai, hāngda khalei tui hi misuse sākahai, hiwui ain hi misuse sākahai, hi ithum kateokha yangngarumra. Ina athang Bible pam kathum hāngngai, Exodus li, Leviticus li, Deuteronomy li. Hiwui maram hi important sānāhaida, latlui latluida Varivarana Israelnaobingli hi kapimi kajina. Chieina kachangkhatta Exodus chapter 21 to 23 hi meishaina pāsi kaja, hiwui ain, civil ain hi kachungkha samphangra. Leviticus 24, Deuteronomy 19 chapter bing hi pāsi kaja, mathingmeikharda theiki kajina. Hili ana hāngda khalei hiya, amik sāphatmihaiakha amik chi, awui amik chi ngapeo ngasakra kho da hāngda lei. Aphei sātekmihaiakha awui apheila sātekra kho da hāngda lei. Individually maningma kho hi. Kha hipa hiya civil court li, achi ithum mi akhana mi akhali sāthatkahai vang ali court na, ainna ali bichar sālaga, cho hipa hi thingi haira da verdict mishok kahai atam tharan ali hang sāpai. Chi ainwuina. Kha individual maning, arui Bible li hāngda khalei hi, athum collectively society vangna kajina. Chieina hiwui principle hi ithumna phaptāki kajiva, thāda ili mi akhana kateokha maringphāthura jiakha ina ngalāngda react sā, iwui, ili ngarāngaphit hairakha ina lāli ngaphitpaira kaji, Bible chili ithumna pheisin sālaga sāki kaji maningmana. Kha hiya civil court wui kho laga, ara hili trial sāki kaji, nguihaira yonhaira kaji atam chili khipāna sākhala jiakha, ngaveili khararnaobing, kathānabing, shāngnaowui kathānabing pamlaga athumna bichar sāmi. Maningakha atam atamwui judges da kapangkalaga athumbing chi bichar sāmi jino. Chieina any problem rāshok kahai atam tharan athumliya arui hāngda khalei, kapangsang kahai ungvu ungvābing, khararnaobing china bichar sālaga, na hi sāmangi kaji sāra. Chi athumna bichar sāmi kahai atam tharan, shimkhur china action kakhuiva lei ji. Athumna hāngda. Maramva kathākhala jiakha, mi akhawui apāng ngaphitekmi kahai chi, rimeikapta civil court china ainva athumna observe sālaga mashunga, awui hi apāng ngaphitekpaira jihairakha, chi ngaphit katekva, shimkhur china ngaphit katekva lei ji. Kha first of all, athum court li athum, khararnao chili athum approach sāphalungphalungra jina. Hāngda khalei pava, aruihon ithumwui court leida khalei thāda, ithumwui district magistrate maningakha ithumwui High Court, Supreme Court da khalei thāda, chili khuikalaga athumna bichar sāmi kahai atam tharan action chi parki kajina, kaji hi ithumli Bible hiwui eina machukkhui ngasakda leida. Kha athang hāngkahai hi rabbi bing hina, atamna mibing hina, athumna abuse sākahaina kathākhala jiakha, athumna chi maninglaga individually na, nathumnala react sāpai kajipa hi athumli tamchithei kahaina ko. Chieina mi akhana kateokha rāngaphit hairakha anala athutkhui, athutkhuilaga kasā atam hi athumli zatngasak kahai. Thāda athumwui judgment execute kasā hi ngalāng ngalāngda individual na sāpai kajiwui teaching hi leikahai atam tharan arui Jishuna tuiyār hi rāhāngluida. Varivarāwui God's law was turned to individual license and civil justice was perverted to personal vengeance. Varivarāwui tui hili ithumna pheisin sālaga, yang hili pheisin sālaga, thāda, ai, Bible li kapihaira, ngaphitpaihaira, Bible li kapihaira, athut khuipaihaira kaji, Bible hili singlaga ithumna sā kaji, Bible hili ithumwui self gain, ithumwui ningkachāng apong eina phaninglaga ithumna sākazat hi ngavā jiko. Maningakha Bible li pheisin sālaga ithumna athut kakhui, kapen sākakhui kaji hi ithum mikumowui ningli hi sanga, chiwui vang eina hi careful sālu da matailāk eina atam chiwui mibing chili, rabbi bingna, Pharisees bing, Sadducees bing na thānlaga sākasā chili Jishuna latluida Old Testament li quote sālaga rākahāng de. Kakathumna kathāda, the perspective of divine truth. The perspective of divine truth. Do not resist him who is evil. Ithumna verse 39 wui A kapā atam tharan, makaphā makhayā sāda khaleibing chi nathum resist masālu, makhāmalu, mathingalu. Himang pāsi kaja, hiwui ahunnao himang pāsi kaja, misunderstand sākapai tarākha lei. Kaja kathāda, thāda makaphā makhayā sāda khalei katonga hi sāranu, makhāmpaimanei kajila, kajine. Hi mi kaikhanala hi chithāye, makhāmpaimanei kaji hi tamchitheida khaleila sang de. Kha hi khangui kho, chi maningmanei. Hili ithumna pākatā atam tharan apong kachungkha eina Jishuna kala apostle bingna hili makaphā makhayāli oppose kasāwui kachungkha kapihaida lei. Kathāda, temple li, Varivarāwui kathar apamli khorumkhavai apam chili mikumona matailāk eina athangwui Pharisees, Sadducees bing hinala mayālaga, Sanhedrin bingna mayālaga, temple wui alung chilila sā makhaning pongzanglaga, money changer bing pongzanglaga, makhao ngasakkahai, leingafu sāngasakkahai chi Jishuna rālaga, mamayāmanei, hi Varivarāwui shim mamakhaopaimanei kaji, literally, physically ana rāngamulaga, namshok jide, violence sāzang jide. Ya, khiwuivang do, laga, Varivarāwui church mamakhao ngasakpaimanei, Varivarāwui temple, Varivarāwui shim mamakhao ngasakpaimanei kaji hi athumwui ningli strong conviction khaleibingna hi kasāna. Chieina ara kathāda, Jishuna hi rāsāda khalei hi makaphā makhayā chi khamlāk ji kho. Matthew 21 wui 12 li ithumna chi kapā samphanga, khangatei gospel binglila. Ara hili kathāda kakhana, church li khanguiya practice, khanguiya doctrine rākahai atam tharan, maningakha church li kachikathāna awui moral li nguikahai atam tharan, apong ngatei ngatāda refute kasā zangkapta lei, rebuke kasā zangkapta lei. Ithumna Galatians 2 wui 11 kapā atam tharan, atam hili hithā sing. Peter li Varivarāwui Manglā Katharana matuimilaga a hi apong ngatei ngatāda Gentile bingwui shimlila vālaga, athumwui kachangkhatta athumwui Varivarāwui Manglā Katharana ot sāhaira kaji theikahaina. Kha thālala, Jihudiwui kathānabingna Varivarāwui tui hiya Jihudiwui eina rāki kajina, Gentile bingwui eina maningmana, ahui rimshokki kajina kaji kahāng atam tharan awui ningli khangachee rālaga, ara ya, ara Jerusalemwui eina representative kharā atam tharan Gentile bingli ngayur pamlaga, khararchan sālaga phasārum kasā chi ngacheehaida a hi yamthuihaowa da hāngda. Khiwuivangla truth li manganingrarla zatthuikahai eina Paulna ali rebuke kasā. Khiwuivang do? Nali Varivarāwui tuina tamchitheida Manglā Kathara hi Gentile binglila matuikahai na theihaira, shāhaira. Laga kachangkhat Varivarāwui sokhami hi athumwui tunglila lei kaji na theihaira. Laga nana khiwuivang eina aja hithāda ngacheelaga manganingrar kaji da kahāng atam tharan, Peter chi realize va sāi, kha awui weakness chi khikhala laga, kathānabingli ngacheehaida compromise sākahai, mashunli theilala compromise sākahai chi, chili Paulna rebuke kasā kho, chi makaphā makhayā acham rebuke kasāna. Ara kathāda, mathangli akhana, church wui alungli immorality, suikhangasaiwui, moreiwui khamakhāwui mirin ringda leihairakha, ithumna witness leida theihairakha, chibing chili church wui eina khuishok haolu kaji hi 1 Corinthians 5 wui 13 li, Deuteronomy lila athum kapikahai. Maram kathākhala laga, nathumwui ngachaili immorality practice sāda khalei, chiwui alungli ringda khaleibing chiliya, Athumli exclude sāra kho jin aja ithumwui church la exclude sāda khalei de. Ithumwuila. Chieina yaron ngalāwui, preigaharwui mirinli mamashungla ringda khalei. Hi khamakhao makaphā makhayā acham aram kasābingli thāda continue sālanu, continue sālanu machimana. Pheomiranu machipaimana. Kha those evil practices, evil things, we have to resist it. Hi Varivarāwui tuina mathingrik eina kapikahaina. Church kankhui khavai. Jishuna kathālaga, shitkasang akhana, ithumna Matthew chapter 18 wui 15 to 17. Chili ithumna 15, 18 wui pātāsi kajiya. Morei sākahai avānao akhali ithumna kathāda huikhui khavai hotnara. Morei sākahai mipā chili rimeikapta nana vālaga, seihā sārumlaga, avānao nawui hi nguihaira. Mamayāakha mi khani kathum phungvālaga witness wui vang seihā sārum. Mamayāphalungakha church li hānglaga, ana chili khuisangakha phāhaira. Chilila makhuisangakha aliya Gentile thāda, athumliya khashina khalokabing thāda, morei kaphung thāda treat sāki kajina. Church li, ithumwui Vareshiwui society li, moreiwui alungli ringlaga, nguihaira da warning sālala, makhuisangla continue sālaga ringching ji, zammangching ji, suikhangasai mirin ringching ji, laga ithumwui alungli akha sāda khalei chi, mamayā makho chibing chiya, mavareshi thāda treat sālu kaji hi, Varivarāwui tuili kapihaida lei de. Discipline kasāwui apongli. Ta makaphā makhayā kasābingli thāda ruru sāranu machimana. Ithumwui church mankhavai kala nali, mi akhali, fornication wui, adultery wui, ithumwui ngachaili commit sāhaiakha, thāda ai ningkhānnu machilākmana. Kha chibing chiya, ainna bichar sāran, society wui, maningakha government wui sāran chiya, sāphalungra chipa chi. Athang eye for an eye kaji chi chili kharāna. Society wui, court wui, legally khi khuikapai lei kajipa chi vāra. Kha ara, kathālaga, civil government hili khayāshi khavai kaji hi Varivarāna, Varivarāwui tuina saklāk eina hāngda lei de. Submit yourselves for the Lord's sake to every human institution, whether to a king as the one in authority. 1 Peter 2:13 li. Nathumwui atungli government, society wui kathānabing, kala nathumwui atungli authority leida khalei hili khayāshiki kajina. Khayāshiki kajina. Vareshi sālala atam chiwui Rome sorkarwui azingli leida leisāhaoda athum khayāshi phungra. Aja ithum India wui government wui khayāshi phungra. Unless ithumli Vareshi masāpaimana, makhorumpaimana kaji maningakha ithum khayāshi phungra. Ma, ithumwui faith li chāng khayang sāakha ithum nganingkhavai hotnara. Maramva, Bible li instances ta kachungkha samphangda lei. Daniel wui atamli, Varivarāli makhorumpaimara kaji, ngatei ngatāda sāzatrāda khalei ithum thei. Kha ithumwui faith li maningla, ithumwui khangachāwui governance wuiliva ithum khayāshi phungra kaji hi mathālāk eina kapihaida lei kho. Chiwui vang eina, chili ithumna ngashunlaga kathālaga, moreili, tao khikha maning, nana kapikahai, khi maningda, thāda chila mayai, thāda sāpai da, moreili, corruption li, zakashibingli ithumna belittle sākahai, thāda morei khikha makhaning thāda, kapik chili khikha makhaning thāda, kala mi akhana morei sākahai ngathumda, ngathummi kahai ithumna, yonkahai ithumna, ngathumna narkahai, hi leikashiwui acham maningmana hiya. Makaphā makhayāwui acham maramlāka hiya. Kala yuikashiwui acham maramlāka, khiwuivang, Bible li hāngda khalei, thāda khangatei machilala, nawui naongarābingli nana mashungmilaga, bichar sālaga athumli train kasā chi athumli leikashiwui achamna da hāngda lei de. Kha athumli thing eina marakthura leikashi maningmana chiya, na athumli shimānkhavaina da hāngda lei de. Matailāk eina, morei ngathumnarda khalei, morei sāi da theitheilaga ithumna mahāngla, thāda yangkhai kahai, thāda athumli thāda chumi kahai. Hi mamayāma kho, mashungkhui khavai ithum hotnā phungra, Varivarāwui tuina chi mamayāmana. Ara ana chi rimeikapta civil government li khuikālaga, hithāki kachina kaji ana rilāk eina chiwui, khi kaji tamchitheimihailaga, chiwui thili ana personal rights, mikumowui ithumwui rights samphangranbing hi, ithum kashap eina da chumilaga pheomi kapai kaji kharāna wo hili. Ithumna hiwui mati, basic human rights ithumna yangra. Hiya sāpaiakha chumilu kajina. Hiya sāpaiakha chumilu kajina. Athangwuibing chi lei, ngatei leihairakha, hibing hi sāpai kachimilu ji. Number 1 li khareli dignity. Matthew 5 wui 29 wui B li kapā, 39 wui B li kapā atam tharan, "But whoever slaps you on your right cheek, turn to him the other also." Nawui maili kachikathā mi akhana kakaphe kaji hi, Jihudibingwui ngashanlila, arui atam tharanla, maishilāk kahai, chakshilāk kahai, chipatlāk kahai otsak akhana kajina. Mi akhali, thāda na hi khikha maningmana kaji, amaili kakaphe kayākha ngashairanu. Hili rāshirlala, khaisangli rākathaklala, thāda ngaphit sālala, chiwui eina amaili kakaphe hiwui khangatei lei kaji. Amaili kakaphe kaji hiya mashitlāk kaji. Na hi amai kashi otna da kasā chikathā achamlākte. Chiwui vang eina, nali Vareshi akha kasāwui vang, nali maili kaphelaga, nali chipat kahai atam tharan, thāda yāshong kapheakha uishongla thāda miluilu. Chite, leikashi ngarābing, humiliate sā, nali yangkateolāk kahai, chipatlāk kahai atam hitharan, Varivarana kahāngva, Jishuna kahāngva, Jishulila chipatlāk eina sā kajina ithumna. Jishuli maili machor eina machorlaga, ali kaphelaga, chipat nganāhaowa kaji hi ithum kapā samphangde. Kha hili Varivarawui tuina hāngda khalei, chikathā ngasālala na machimishapra to, chimikhavai sālu. Nali chipat kahai atam tharan, nawui amaili kaphe kahai atam tharan, hili yāvak kaphelaga uivak miluilu kaji hiya khili kahāng khala jiakha, khangatei maningmana. Achut makhuilu, retaliate masālu jina. Hili kaphengai kaphelu, thāda ningkhānlu, thāda chimiluilu. Thāda retaliate masāpai, achut makhuipaimana kaji. Ithumwui personal life li, personal, athangwui society li kaitek kapai, church kaitek kapai chiya, sākhangai sāran authority na khikhala sārakha, personal nali rāsāchi atam tharan, na pheomishapra ka, mapheomishapra. Na Varivarawui wungramwui mi akha sāda, Varivarawui citizen akha sāda na machimishapra to kaji ithumli khangahānde. Kakhane, na kathāda kha security. Matthew 5:40 li, "And if anyone wants to sue you and take your shirt, let him have your coat also." Ithumna aruihonva phahon tarākha leidalei. Kha atam chitharanva phahon hi chungda malei. Atungwui coat kajiya ithumwui overcoat maningakha garment atungli ithum phasangkhavai. Kala kathālakha phahon hi akha maningakha khani lāngda maleisāmana atamli. Ithumna arui hi, aruihonwui atamli phaningakha thāda hiwui Bible wui hi kachungkha maphaningvā khararla lei kajina. Kha atam chitharan ithumna machuksi kaja, Varivarana Israelnaobingli lamhāngli zingkum 40 thānkazat hi, athum atamli dukan market tarākhala khaleila maningmana. Athumna apong kachung eina kashan kachon rākhui kapaila maningmana. Journey zatda khaleili athumwui kashan kachon kathāda extra la kathāda leisāmarao to. 40 years te. 40 days maningla. 40 years li athumwui pheihop, athumwui sandal, athumwui phahon kayākha leisāmarao kajina. Varivarana Israelnaobingna ili Exodus 22 wui 26 li kapikahai atam tharan athum shongza zatda khalei atam tharan, phahon akha maningakha khani, kala atungwui hiya aman saklāk eina chotlāk eina sākhuida, laga athumna ngayāla kapi atam tharan chi phasangki jiko. Ngayāla kapi atam tharan chi phasangki jina wo. Kha ara Israelnaobingwui zatkhanāli kathāda mi akhana leiman zanglaga marun kharar atam tharan, marun rarthura thākha kathāda sāhaosi, awuili leida khalei chi shimlui rākhangaponwui maong thāda awui overcoat rāngaponkhui jiko. Overcoat rāngaponkhuilaga ungthuihaira. Thālala, Varivarana hili hāngda khalei. Ithumna Exodus 22, 26, 27 kapā atam tharan, thālala, nana khuiungpai, kha thālala, zimik matāranglakha phahon chi khuirāmilui phungra. Maramva ngayā a chi phasangmi kajina. Overcoat chi nawui pet, nawui shimli tuktar kahai vang a ngayā chi makuinen eina mapipaimada, makhāngngasakpaimako kaji hi hāngda leida. Mamikharar atam tharan chikathāva leisai kha, hili ana hāng saklāk eina leisāte. Kha hili Varivarana hāngda khalei, na kazingramwui citizen akha sāda, nana kachangkhatta mi kashapwui willingness, Surrender kasāwui attitude chi nawuili leiphungra kho, leishap khavai hotnālu. Ithum aja kayākha ithumwui, thāda ina kahānga, ithumwui phukham khavai kashan kachon, kala ithumwui leida khalei security ithumli thāda kuinamlaga mathāngasakda khalei, adorn sāda khalei, ithumwui maybe ithumwui, khikha, ithumwui pride, ithumwui, thāda ina kahānga, ithumli maikāngasakda khalei, ithumli khayākāngasakda khalei, hibing hi sāshimānhaora, khuihaora kaji ithum kayākha mayāmarao do kajina. Kakathumli liberty. And whoever shall force you to go 1 mile, go with him. Atam chili, 41 li, atam chili kathāda Rome wui shipaibing hina, athumna any citizen akhali kayāng kashok atam tharan, "Hey, na hili rālu, laga iwui ot hi phunglu," da awui ot bag chi, kala marakhali athumwui naomei da tangda phungsaklaga mile akha, athumwui mile aruihonwui mile kateo teomei, maybe athumwui kilometer kathāwui chāng leilapai. Hi akha hi phungvāngasakpai ji kho, khalem eina phungvālu da, hili tukkhuilaga ara ali mile akha chi phungvāngasakra, laga mile akhawui thili leikasā mi akha tukkhuilaga chili phungngasaklui, phungngasaklui da zatpai ni wo. Athumli chikathāwui right mikahai atam tharan, matailāk eina Jihudibing hina Rome wui shipaibingli ningkachailāka ji, masamphangngaimanei. Ningkachailāka kaji hi hāngleide. Kha hi chiwui vang eina chikathā atam tharanla, nali akha phungvāmilu da kahāng atam tharan na khanila vālu. Hi liberty jiakha ithumli rao sākhangasakwui attitude te hiliya. Na iwui ot hi phungmilu, khalem eina da phungngasakte, rao sāte. Chieina chikathāwui, chi kachangkhatta nali chipatda leisālala, nana freedom ningchānglala, ana hāngda khalei mathāda thup eina, akhamangla maningla khanila phunglu. Khanila phunglu kaji Jishuwui attitude nei wo. Aja ithumli, ithumwui liberty, ithumwui ningkhān hi, hithāda rākhangapai atam tharan, ithum retaliate sālaga, maningakha ithum surrender sālaga zatro, zatro do kajina. Leikashi ngarābing, ithum mi matheikhuilākla, thāda ngakaikalaga zatkahai tarākha lei kho. Khanaowa sāda, property, give to him who asks of you, and do not turn away from him who wants to borrow from you. Ara hili ana hāngda khalei, nawuili darkar sāda rākapo atam tharan, thāda milu. Chi kha Vareshi akha sāda ithum, ithumwui lan ithumli mikahai hi kachangkhat Varivarāwui eina lāka, laga ithum Varivarāwui stewardship nei. Varivarāwui vang ithum otram khangathanei kaji hi mamayāto kajina. Laga lākashong hāngakha rākapo katongali mirala, chi Varivarānala mamayāmana. Ithumwui hi Bible pālaga thāda kharā katongali milu kaji mamipaimana. Maram kathālaga Varivarāwui lan hi mashunglāk eina shichinra. Rāda khalei paina genuine sālāk eina, awuili masākapai maram chi nana mathālāk eina thei, kala chiwui thili nanala ngachonmi kashapwui pangshap, nawuilila ngachonmi kashap pangshap lei. Laga anala darkar kasā chi genuine sālāk kahai atam tharanva ngachonmi hi. Mi akhali ngachonmihailaga, ithum khalatta khumlaga kapam chiya, ngayilāk machiluimara. Kaikhana hiwui maram hili hānga. Ta kachikathāna kazāhairakha, iwui tithe chi church makhuirāla ali mamipaira to. Tithe chi tithe. Varivarāwui tithe chi Varivarāwui tithe. Kha, nana ngachonmi khangai chi ngachonmilu, kha maningakha nana tithe chi nana ali ngachonmihaiakha chi tithe maningluimana kajina. Tithe chiya Varivarāwui shimli rāra. Kathāda ina hāngda khalei pava, nana ngachonkhami atam tharan, nawuili ngachonmi kapai, ngachonmi kashap, pangshap lei, laga genuine sālāk kahaiya maram lei kachibingli ngachonkhami kaji hi Varivarāwui ningkachānglāka kaji hi mamalaipaima kho. Ithum kachungkhamei, hiwui area hili weak kasāla tarākha lei. Kala misunderstand kasāla tarākha lei. Khiwuivang eina, Bible hiya thāda kachungkha kapihailei da kuplāk eina. Hey, chāngshia. Nana pi shishonakha na zat mazāpaimana kaji. Ngachāng kashibingli maphazāranu kaji. Kha on the other hand, ana ningsanglāk eina ot sālaga makathuk makharar chiliya ngachonmilu kaji hi Bible wui tuina hāngda leite. Chieina thāda deliberately ana ngachāngshilaga masāmara da pamhaiakha aliya ithumna khami hi kachangkhatta chiya ngayilāk machimana. Kha genuine sālāk kahai mibingli ithum ngachonmi phungra. Maram ithumwui ngachaili achimang maningla Bible wui atamlila ngazan khamei, ringphā khamei kaji hi leiser phunga. Thot thot kachida. Chili ngachon khami, Bible li rameinao, marānaobingli ngachon khami kaji hi rāshung kajida. Da ithum aja kachangkhatta Vareshi akhanei kaji hi kali theipaira khala jiakha hikathā acham eina theipai kaji mamalaipaimana. Ina arui khararchan akha hānglaga tanghaora. Hili Doctor Living Lee kaji hi Malaysia wui phaolāk kahai university akhawui professor na chi. Varivarali theilāk kahai mi akhana. Conference lila message thāda mikapta lei. Ina awui khararchan hi nganākhuilaga thāda kachungkha ningli sāchina sine wo. Thangkha hi kathāda awui university hili khikhawui, hi Muslim wui ngaleiva sāhaola yang, laga university la Muslim wui university na wo. Chieina South Africa wui eina professor akha sanglaga, ana lecture thuimina, phaolāk kahai professor akhana lecture thuimilaga ana, hithāda ana lecture sātālaga, Vareshi hili yang eina ana accuse sāi jilaga, Vareshiwui mirin hi okthui kapai mirin maningmana, Vareshi hi mamashungmana, hithāda kachungkha hāng chieina, ara Professor Lee hina, a Vareshi sāhao, maringphāda ana akashida, "Ei, Doctor, Professor, ina akha mahāngga, kathāhaokhala chang. I Vareshi akha sāhaoda nana hāngda khalei iwui vang kachungkha hurt sāi, iwui faith li. Chiwui vang eina Vareshiwui mirin hi okthui kapai mirin maningmana da nana hāngda khalei khiwui vang khala?" Chi ana khangahān eina ana professor pana yangtālaga, "Hili kar, hili kar," da hokhui, malungmat eina hotai ko. Chieina Professor Lee na kakā atam tharan, ana awui apāng chi tālāk eina khunkhuili eina kaphi. Yāvak khali pānglāk eina kaphi chi. Chiwui khangashei chi Professor Lee hi makhāngrar chi. A hi kathāda apheila nganuklaga yang, ya, Varivarana ili mangachon khami maningakha, i hi aja pangshap maleithura kaji a hi khāng chi. Laga ara kathāda kathangwui Muslim khikapā china, "Cho, nawui uivak miluilu. Lak kashong miluilu." Chieina akha, ara Doctor Lee hi machuklaga, khi Varivarawui vang da ana khānglaga, ana lak kashongla milui ji ko. Chieina kathāda ka, athangwui professor, Muslim professor pa china, "Ei, thakmeihaosa, thāda ningkhanao thākha, nawui phone shok." Yarui katonga chili student bing katongala pamda khalei awui phone chi, eina ana phone chi khuishokmi ji ko hipa hina. Phone khuishokmi kahaina. Chiwui thili kathāda, "Nawui longpenla khuishok. Nawui phone pokha overcoat la milu," da kahāng maningla Bible tuina. "Nana hi ringpai chi khuishok, khuishoklu," da. Chieina ara a hi paimalei yangtālaga ana student bing, kala awui colleague bing, ojābing katongali ana request sāi ji ko, excuse poi ji ko. "I hi nathum katongawui mangāli phone khangarao khuishokki kaji hi, I'm very sorry, kha thālala, iwui faith wui vang eina i khuishok khavai sāna nathumli pheomilu," da. Ara ana awui longpen khuishoklaga, literally a panty eina sanglaga chili nganinglaga pamhai de. Laga ara chiwui thili ana awui room li khamasai eina sanglaga, khangashei chieina khānglaga a hi, thāda Varivarawui otram khangatha kayākha sakla zangla zang chi ana chukmachilaga pammi ji. Chiwui thili khamongli knock rāsai ji. Ana khamong chi vāsho kaja, college wui katamnaobing chi khamongwui eina line eina queue sālaga ara gate shokchungda nganing ji ko. Khiwui vang khala jiakha, athum line eina awui khamong rānganinglaga, "Professor, aja nana sāda khalei hi kachangkhat ithum nguihaira. Khayakna haira ithum, maishina haira ithum. Kala nali honor sāi, nawui faith li nana hithāda nganingda khalei hi. Kachangkhat nawui hi Vareshi akhawui achamlāk ithum theikhuihaira. Kala athang professor akhapana nali rākasā chi ithum chamala naida athum katongana maikashi chi phungngarumlaga hithāda rāsamphanga da hāng. Hiwui mirin hina pālaga, hithāda ana nganingda khalei thāda ithum nganingsi kaji ithumwui church chi kathāra to aja. Aja ithumwui Vareshi mirin hi maokthuipai kachang khala kajina wo. Kha kateokha, thāda tachi sānai da kateokha sāchiakha, maokthui kapai thāda leida khalei hina Vareshi mangā mavākapai te, leikashi ngarābing. going the second mile kaji hi, Jishu Khristana aja retaliate masālaga, kachangkhatta ithumli demand sāda khalei chili langmeida ithum khavā mirin, ithumli thāda ithumna sāran, zatran, shokran chili henkhamei extra mile kakhui kaji hi ithum Vareshi akhawui mirin ngasāsi kaja, mataimeikhada pangshap khaleiya Vareshi akha ngasāra. Seihā sāsa. Leikashina pemting kahai Avā Varivara, nana kaphā atam khami vang ningshila mararmana. Vareshi akhawui mirin kharing hi pailāk kahai maningmana. Saklāk kho, chotlāk kho. Kha thālala Varivara nana sāchithei kahai chi kharing atam tharan, mibingwui mirin ngachei kajina. Mibingli china influence sā kajina, impact lei kajina Varivara. Narao ithumli kachangkhatta extra mile khuilaga, ithumna sāran chili langkhamei pheikar khuilaga ringkashap pangshap sangmilu. Proho, ithum kachangkhatta chumi kathā, pheomi kathā, ithumwui mirin hina kachangkhatta mibingwui vang sokhami ngasākhavai nana tamchitheimilāklu da seihā kasāna. Nawui kharing atuina ithumli matuikhami vang ningshila mararmana. Ara ichāwui shimli pamhaora. Nana lumashanmida chingri ngasāmkhui ngasakmilu. Hithāda makazipranglaga eina tangda mi kachiwui tungli Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Varivarawui leikashi, Manglā Katharawui ngayurkhami ngasokhami chi aruina thuilaga tangda leimichingdunu. Amen.